Lelo panyansa voice box also Jumani akuti kwa nthawi yayitali ndale zathu kuno ku Malawi zipani za ndale zimazikafika pa msonkhano nkhani imakhala kutchula zofowoka za zipani zina komatu ulendo uno also Jumani akufuna kuti Malawi tichite zinthu mosintha akuti Malawi tikamakavota pa 16 September pano tikavotera chipani chimene chakhala tcheru kutiuza ife Malawi zimene adzapange kuti akalowa mboma adzapanga chani ndondomeko ziti zimene adzakhazikitse komanso njira ziti zimene adzatsate kuti dziko la Malawi lipite patsogolo komanso tikavotera mtsogoleri amene akuonetsa kuti ali ndi kuthekera koyendetsa dziko lino la Malawi nthawi yomavotera chipani chimene chili chimadziwa kunyoza zipani zina yatha kuti kumamva pano akumati ayi APM wakalamba sangatsogolere dziko kuti ndi chani chimene APM alibe chomulepheretsa kuyendetsa dziko chifukwa chokuti wakalamba funso limene limene kufunsa also Jumani mu nkhani zawo za lero pompano pa Nyasa voice box ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu pa zimene anena also Jumani in the comment section below pano pa Nyasa voice box. UDF, PP, AFOD, MCP, DPP, chipani chilichonse chimene chili ku Malawi chimene chikuyembekeza kukapezeka pa ballot 16 September 2025. Timvanepo apa. Inu akanganya amene makonda mangoombera m'manja zilizonse kumangotsatira zizosengati ntchentche kubola kwamveka fungo. Munthu kudya zakudya zabwinobwino odabwa pambali pali ntchentche nkumazifunso nanga zakudya zipiza akununkha chani kodi mpana ntchentche zikafuna kutera papiza. Ndi tilipo anthu ena amene tili ngati ntchentche timangolondola as long ndi fungo zifukwa zimene timalondola pa fungopo timazidziwa tokha. Tiye ntiuzane ni chilungamo. UDF sikulowa mboma on the advantage of zolakwika za MCP. DPP sikubwerera mboma on the advantage ya zolakwika za MCP. Ayi apapa masiku angapo tinali ku group lake lapa activist timakambirana kuti nanga Amalawi atani kuti apite chitsogolo kuti apeze mtsogoleri kapena kuti akavotere ndi atani kuti tipite chitsogolo ngati dziko ma activist tingathandize bwanji Amalawi dalika ndikuyankheni apa kumene kuja ndali ndi nthawi yochepa forum ja ndi azini yake nthawi amakira yotiwerengera nthawi yathu yopezeka pamene paja ndali yopatsidwa ndikuuzeni kuseli kuno palibe chipani chikupita kuzisankho ndi kukapambana ku Malawi inu Amalawi amene munalembesa Amalawi amene mudzakavote chipani chisawine zisankho chipani chisapezeke pa ballot ndi mpaka na kukawina zisankho at the advantage ya chipani chinzaka kapena mtsogoleri wina. Ayi ndikulankhula zichifukwa chani ndifuna makutu ayime bwinobwino mundimvetse osaniva mothamanga yayi ngati wina atasemphana ndi uthenga wangawo andiyimbire foni andifunse matanthauza chani koma zomatenga nkhani zanga makamasulira mmene azini yake mukudziwira pena pake zimangomvetsa chisoni. Nkhani ndiyonena kuti ngati Peter Mutharika wakalamba ndi advantage yoti atapele mulevu akhale president wa Malawi. Ngati Peter Mutharika wakalamba is that advantage yoti Lazarus Chakwera apitirize kukhala president wa dziko la Malawi. Ngati Peter Mutharika wakalamba is that advantage yonena kuti DPP singapite mboma singalamulire. Tinena kuti Amalawi kumva ndi kuganiza kumativuta ndanena mboyamba zija kupanga chiganizo tisanaganize. Anthu amene timayembekeza kuganiziridwa kungokhala ngati kamwana kobadwira kumizi kumene makolo amakazinga chimanga kuchita funatafuna ndi kumamuyika mwana mkamwa ndi mmene Amalawi timapangira zinthu zathu. Chimanga kutafunatafuna amayi yako kandi achimwene ako kandi bambo ako kutafunatafuna kulavula nkukuyika mkamwa nkukhala ngati mbalame sungakwanise kudzitafunira wekha ulibe mano. Kodi Peter Mutharika kusabwerera kwake kwa mboma kukukhale based age yake chimene Peter Mutharika akulephera kupanga chifukwa cha age ndi chani pamene popa ikunena kuti pabwere funso tisangona kuti iyayi wakwana zaka 85 kodi ukwana zaka 85 is it a crime? Ife tiyang'ana kuti pa president ipo chimene chingakanike kuchipanga Peter Mutharika osati to anthu a zaka 85 onse tisamwike tungulu muchikategori cha anthu a zaka 85 muchifremu as if kuti aliyese wa zaka 40 ndiwo mbwambwana ngati ino ndine
tili nawo akina Traore olongosoka nzeru amene sanakwane zaka 50 ne tili ndi zimbwambwana zathu zili kumalawi zaka 45 zaka 60 zaka zimbwambwana. So we should not categorize kuti aliyense wa zaka 80 kapena wa zaka 75 akhoza kukhala wambwambwana poyerekeza amalume anu ndi munthu wina. He can be Peter Mutharika at the age of 80 ndikukhala munthu oti akuganizabe bwinobwino and he can make a right decision. Dziko ndikumayenda fasizi kufunika kuti dziko liyende pachituko kuti Peter Mutharika azati mufuna azikapanga mapush-up mwina iye chimene alibe kuthekera nkopanga mapush-up siku koma kuthekera kwa kupanga ziganizo zimene zingapangise kuti dziko liyende Peter Mutharika ngati ali nazo musiyeni. So tikunena kuti ndi chiyani chimene Peter Mutharika alibe chifukwa cha msinkhu wake chimene chikutanthauza kuti ndi yankho limene lingampangitse kuti sangapite pa zisankho ndikakhala president ndikutsogola dziko la Malawi zinthu ndikuyenda. Ndizi chani ngati zilipo zitchuleni ndipo zikhale ndi maumboni yake ndi anthu azimvetsetse zifukwazo osangoti ayisayima chifukwa kona zaka 80 no sizikukwanira. Number 2, wina wake asakhale president advantage yoti chifukwa Peter Mutharika wakalamba ndiye titenga atupele muluzi chifukwa ndi Nyamata tili ndi anyamata ambiri ombwambwana at the age of atupele muluzi ndipo sali kutali ena ndi ma-activist omwewa age exact atupele muluzi zimbwambwana zipwaza zoti zimalephera kuganiza ngakhale banja akuyendetsera azimayi yawo m'manyumbamo banja lawo akuyendetsa alongo wawo ayini yakewo banja sangayendetse pokha. Does age matter? In leadership age tikayionetsetsa akuluakulu ilibe gawo. Zikanakhala kuti achinyamata amene amaganiza bwino adakali amphamvu ndi amene ali ofunikira kwambiri pa chituko cha dziko tili ndi zimbwambwana zingati kumaleko zimene zolephera panga zinthu zooneka akapanga za ushasha ndoti apezeka ku night club ali ndi zibwezi folofolo ali ndi adimini pa grupu ku Facebook amapanga post zinthu zosalongosoka ndi achinyamata athu amenewo. Chilichonse substance yoti ingatopanga contribute pakuyendetsa pa dziko mwa iwo mupeza kuti mulibe. Zina zimene amatsatira ndi kuyikira ma comment iyo mpano khozo zifunsa kuti izi nzoyenera kumaganiza munthu wa zaka 45 munthu wa zaka 50 akupanga zinthu zopepera ngati izi mukhozo khumudwa tendezike kumbali. Lazarus Chakwera asatengere advantage kuti UDF inalipo inapanga zakuti then ineyo ndamene ndikwene no. Akuluakulu mtsogoleri 2025 pa 16 abwere iyeyo chifukwa cha kuthekera kumene ali nako. Stop preaching about others. Stop preaching zofoka za anthu ena pa misonkhano yanu ya ndale kuti chikhale chida chokuyenezani kuti mukakhale president wa dziko la Malawi. Inde zofoka zoti mwa anthu ena osikuti zikira kufuna inu ya UDF mutiuze kapena inu ya MCP mutiuze kapena inu ya DPP mutiuze no ife ngati Amalawi. Zofoka za Lazarus Chakwera ndi MCP yake tikuzidziwa. Zofoka za UDF ndi Bakili Muluzi ndi atupele muluzi wawoyo tikuzidziwa. Zofoka za DPP ndi Peter Mutharika wawoyo tikuzidziwa. Tasiyani kutifotokozera zofokazi ngati zofoka za munthu tinakwanisa kuzidziwa mdziko ndiye kuti zinaonekera poyera palibe chifukwa chozikambaswa kachiwiri. Zofoka za Peter Mutharika ngati tikukwanisa kumazifotokoza tinaziona poyera. Tizifotokoza bwanji ngati sizinazione. Za Chakwera tizifotokoza bwanji ngati sizinachitike. Za UDF tizikamba bwanji ngati tikuzidziwa sizinazione sizinazanzi kuchitika. Ngati tikukwanitsa kuzifotokoza bwino in details ndi zofoka zimene zinachitika pa ground aliyense witnessed about it. And zofoka zimenezi sizakumanyumba kwawo kumabanja kwawo kumabusiness awo private ndi zofoka za mu leadership yawo pa nkhani ya kuyendetsa dziko m'maoffice a public aboma amene azimi ake ndi Amalawi. Zofoka zimene onsewa anachita akina Kabambe zofoka zawo tikuzidziwa, akina Mutharika zofoka zawo tikuzidziwa, a Joyce Banda zofoka zawo tikuzidziwa, akina Chihana zofoka zawo tikuzidziwa, Timothy Ntambo the betrayer of our time zofoka zake tikuzidziwa, Chakwera a betrayer mbusa wabwinobwino he betrayed us for the past 5 years zofoka zawo tikuzidziwa. Atati siyatu mulengalenga mpaka pa tikudikira high five tikudikira panopo 4,500 kulibe betrayed. We've been let down. Ndi President Lazarus Chakwera. Sikapena zobisirana, suti kapena chifukwa choti ndikachula choncho, ndikazabwera kumala zakhala kundi sakasaka, zoti sakasaka tunasiya kuopa.
ulotibweraso mutisaka mutipeza kasi muzatipeza ngati mukutifuna kuti tibwere tiuzeni mawa tinyamuka tibwera koma zofowoka zachakwera zili pa mbalambanda oloka mwana kobadwa dzulo kakumatha kuona kuti apa zikukanika. What I'm trying to insist kukambitsitsa mobwereza ndizonena kuti kusapezeke president wa chipani chilichonse, gulu la chipani chilichonse, chipani china chilichonsecho kuti chikalowa mboma chifukwa chinalimbikira kukamba zofoka za Chakwera, chifukwa chinalimbikira kukamba zofoka za Tupele Muluzi, chifukwa munalimbikira kukamba zofoka za Peter Mutharika, chifukwa munalimbikira kufotoka zofoka za Peter za Ntambo, kapena za Chihana, kapena za Joyce Banda, kapena za ndani kulibe. Mulowe mboma mpaka mutayamba kufotokozera mfundo za mungakwanitse kupanga msonkhano 30 minutes mukuwafotokozera amalawi zakuthekera kwanu, za zomwe muli nazo, za zomwe muzachite ndi njira imene muzatsate ndi zoyina kuwachitira amalawi kuti miyoyo yawo idzasinthe bora kusiyana ndi pano mukalankhule kulankhula ameneku 15-20 minutes popanda kutchula chofoka cha munthu wina, popanda kutchula chofoka cha Peter Mutharika, popanda kutchula chofoka cha boma limene lilipoli, popanda kutchula chilichonse. Ine mungofotokoza kuti ine ndikadzalowa mboma ndiye ndidzapanga izi ndidzatere talankhulani 15 minutes. Ngati simungakwanitse mulibe mfundo, mulibe chowauza amalawi, you got nothing to offer. Posakhala panga msonkhano chikangawa 30 minutes kuta tukamba za chikangawa kupanga msonkhano ejibiru wakalamba. So what? Mpaka na msonkhano kuta kupita huku iyayi mwana wawo ndi lawyer kwa America, anaphunzira kwambiri ndi degree. So what? Mukalowa mboma ife tizanyamuka pano makadiya kwa America kwa mwana wa Peter Mutharika. Mukalowa mboma tizabwera kunyumba kwanu kumaza kulenga madigiri anu. Mukalowa mboma tizabwera tikakhala kunyumba kwanu muzikatibereka ani mulimbi zaka 80 semuzakwanisa kumatibereka konsana. Mwalema semukakwanisa kunyamula chidziko yonse kuti anthu 20 million ndifuna Peter Mutharika azitibereka konsana ndeti kumona kuti alibe mphamvu sangakwanise kutinyamula. Amalawi, stop thinking like a bird. Ngati mbalame imene makadiya zinthu ko tafuna kubwera mazalavulira ana ake mchisa. Mautsogoleri amene tikusankha ndi kuchotsawa ngati sitikupindula ndife anthu amene timapanga chiganizo tisanaganize. Inde zikumveka, is it worthy bringing DPP back? Inde zikumveka, is it worthy to leave Lazarus Makathi Chakwera and his MCP to continue? Is it worthy to take out MCP and Lazarus Chakwera out? Inde zikumveka, is it worthy kuti ngakhale tavutikitsitsa inde zinthu zavuta kuti Atupele Muluzi akhale president wa dziko lino zona? Inde chabwino zikumveka katundu amene wadulayo zinthu zimene zavutazi. Koma is it true kuti ponda kuti mpakana mbako wako chikhale chipani cholamulira dziko la Malawi? Sure. Try to reason things yourself. Chifukwa dzikolo ndi lanu. Chiganizo mufuna kupangacho ndi chimene chinatengenso dzikoli from today kukafika ku 2030. Ndiye yabani kupanga reasoning. Mavuto wa muli nawo koma ndi zoona kuti mpakana wabwere mpakana wachoke tisinthanitse izi ndi izo nzoona koma ngati ndizoona pangani. Ndipo musadzayambe so 2030 mati iyayi inu ndi amene munatipangitsa munatisankhira munthu olakwika nda mkachito lokosi mwovotera muja mmalo wa anthu angati matata anu mukumalankhulira zinthu zopepera ma social media akumakugulirani nda kodi panopo munthu wina akadzana kuti zonsezi unapangisa ndiwe Timothy Ntambo unatiuza kuti muvotere Chakwera makuti where was your head, where was your brain? Anafusa otisiya South Class Chilima mukamapanga choncho inu azini akenu nzeru zanu zimakhala zili kuti bongo wanu makhala utapita kuti UDF ngati inali yabwino matani kuivotera last year Atupele Muluzi adzima kakachingati nde ikaoneke yabwino kapena yoipa MCP chifoti wina wake took you there iweyo paweka chiganizo chako chinkakuza kuti chani. So tisiye zomapanga blame anthu ena oti zikakanika zinthu
zikatifinya ndeti zipeza anthu ena ake owasukusulira kuti zonsezi ndi chifukwa chauchi akuluakulu ngati anali ma experiments kuti kufuna tiphunzirepo 2020 to 2025 nde kulibenso zaka zimene amalawi taphunzira pa ma mistakes athu kuposa zaka zimene zizi. If we are to repeat ngati taphunziradi tikupadziwa pamene tinapunthwira ngati taphunziradi takonzeka kusintha ndipo ngati titabwereza ma mistake ake ofanana ndi amene timapanga amalawi the first zaphunziraso ndipo ngati tikufuna kuphunzira tikamadza khonza ma subjects amene tikuphunzirawo dziko lili lisanza kuposa pamene lilipa. This time around musalole an activist kapena a politician kukupangirani chiganizo. Panokha anthu amene ayima kutsogolo zipani zimene zikuoneka ngati za mphamvuzi izi palibe chimene chipani chimene sikinakhalepo mboma, palibe. PP inalowamo, UDF inalowamo, DPP inalowamo, MCP inalowamo. Izi ndi zipani zimene zikuoneka kuti mwina mwake zili ndi masozi zili kutsogoloko. Maubwino ndi kuipa kwake inuyo amalawi azini akenu mukudziwa. Wa innahu ala dhalika la shahid, aliyense paika ndi mboni. Sankala kuitsira kuchipinda, sankakhonzera kuchipinda, panali pa ground ali sankaona. Ndendi kutsimikizireni andale abwera kwanuko, ma politicians afika, ma activist aganyu abwera adzikuuza mzachipani ndi munthu amene ali wabwino kuti mumuvotere. Inuyo yang'anani ma qualities amene amayenera kupezeka mwa mtsogoleri. Ngati pali ubwino kuti boma lipitirire pa maubwino amene ali based, amene ali ogwirika odziwika, ngati likuyenera kuchoka chifukwa cha zofoka zake, zofoka zitaziona tonse andilidzipita. Ngati kuli kubwerera DPP ibwerere chifukwa cha maubwino ake amene amalawi munawaona, ndipo ngati kuli kusabwerera isabwererenso iyoyo yokha pa mavuto ake amene ali nawo. Sikuti ilephere kubwerera chifukwa chonena kuti wina ake wakalamba. Sikuti DPP ilephere kubwerera chifukwa kuti it is an advantage yonena kuti ayi sitikusinthanitsa. Kuchotsa ndi kuyika boma sitikusinthanitsa kuti pa zofoka za UDF'zi ndetitenga uje tiyika. Omuyikayo apange proof yekha zakuthekera kumene ali nako kuti timuyike. Sikuti timuyike chifukwa zakanika yayi. Olopa mpira. Player akukanika mground kusewera mpira. Sikuti tingomutulutsa ndi kuntaya chifukwa zikunkanika. Omulowetsayo pamakhala zifukwa zimene zikumuyenereza kuti tikatulutsa uyo tilowetsa uyo. Sitimango mulowetsa chifukwa ndi wa timu yomweyi nayenso ndi player. Timayang'ana tikatulutsa amene uja tiyikapo ndani. Chikulakwitsa iye uja uyuyu tikufuna timuyikepo uyu ali nako kuthekera kokachipanga chimene chikunkanika ujayo. Ndimene mpira anthu amawinira. Sitingango napopeza timu iyi ili ndi maplayer okwana 20 basi tuluka iwe lowa. Ndizi timangoti tuluka lowa, tuluka kumango tulutsa mango lowetsa chifukwa chani timakhala kuti zofoka za player uyo tikuziona pamene zikunkanika, koma uyu amene tifuna timulowetseyo timakhala tibenthayo kuti kodi pakukanika paja uyu amene tifuna timulowetseyo ali nkuthekera kuti akasayira pane paja chigoli nkupezeka. Pamene uganizo zochotsa boma limene lilipoli player oti tingamulowetse ground imo ndikukakonza malo amene ajefe nkupeza chigoli. Mwampeza ngati simunampeze from today kufika pa 16 September nthawi yo njambiri fufuzani mumpeza.